ndikhulupirira kuti nonse mwamva kuti achakwera lero akufuna abwere kuzauza mtundu wa Malawi mtengo wa nyuwani wa fetereza. Ife ngati achipani chiwalayo chachikulu, komanso ine ngati munthu amene ndili chairman wa agriculture committee ndipo ndakhala pa mpando umene zaka 6 ndimazisata bwinobwino, taona kuti pali bodza lalikulu limene lifuna libwere mmene anachitiranso bodza la 4000 enkanthu. Izi zikhala ngati kuti angozolowera kuti azitipusitsa Malawi. Ndiye timafuna tinene kuti nthawi ino sizobisa, dziko lathu lili pa njala. Kwina kulikonse kumene takhala tikuyenda, chachikulu chimene akudandaula Amalawi ndi njala. Tikaonesesa njala imeneyi ndi njala yochita kukonza tokha, si njala yobwera mmene mabwerera ya natural iya. Njala iyi it's man made. Boma lachita kukonza njala kufika pamene tafikira apa. Zikumvesano chisoni kuti ma solution othana ndi njalayi akulephera kuapeza boma, pamene ma solutions akuonekeratu kuti akanatero bwenza Malawi tisakudandaula za njala. Choyambirira chimene chikutikhuza kwambiri ndichonena kuti ku parliament tinachita pass budget ya 161 billion imene kuti igule fertilizer wa program ya AIP. Mukaonanso mu budget mumaona kuti ananena kuti ituchita target anthu between about 1 million. So pano lero chimene chimadusa ku parliament mu budget chimakhala lamulo. Kutero kupamene paja tinapanga lamulo kuti lamulo limene executive akuyenera kutsatira ndi ili limene talidusisa mu parliament. Ndalama yake ndi izi, anthu amene akuyenera kuthandizidwa ndi awa, mtengo umene tikuyenera kugula fertilizer ameneyi ndi 15,000. Tinapanga lamulo limenelo. Ndi lero tikudabwa kuti Apresident achakwera akufuna abwere Madzulo pano azanene kuti asisa mtengo wa fetereza kufika pa 92,500. Timafuna kuti asana nene mtengo umene wawo wa 92,500 umene tikuoneratu kuti Amalawi sangakwanise. Chifukwa ife tinakonzekera kuti tigula fertilizer wa AIP wa 15,000. Tifuna abwere poyera anene kuti kodi program ya AIP yatha. Fangati akuthesa tipitaso ku parliament. Ndi lamulo limene tinalipanga. And executive sakuyenera kuphwanya malamulo mmene akufunira. Kodi ngati akubweretsa fertilizer uyuyu wa 92,500 akubwera pa program yanji? Kodi ndalama imene akugulira fertilizer ameneyi ayitenga pati? Timafuna kuti atichite clear lero. Mwayi ulipo, Apresident lero akuti afuna anene za fetereza, tifuna mafunso amenewa atiyankhe Madzulo pano. Ndalama yathu ya Malawi 161 billion imene tinapereka kuboma kuti agule fertilizer ili kuti. Chifukwa tikudziwa kuti fertilizer amene akubwera walowa Malawi muno ndi wochepa kwambiri. Talandira about 700 loads ya NPK and about 500 loads ya urea. Tikawerengera it's not even 5% of what we need. Ndiye tikuona kuti ndiboza afuna anamiza Malawi, zomwe zija za bridging foundation, zomwe zija za 4,000 enkanthu atipusise. Ndiye timafuna ati achenjeza Malawi. Musatengekeso ndi bodza la abusawa. Tinazionapo, tikuziziwa, iliso ndili nalikubwera la 92,000 enkanthu ikubwera lero. Muimva.
koma musatengeke nayo afuna angotipusisa palibe program imene yakonza dongosolo limeneli kodi ayipanga okha president iwo taona ndithu malamulo akuphwanyidwa pankhani zokhuza fetereza mwaonapo inu makagula ku butchery anthu makagula ku pharmacy fetereza lero ndi izi ndrama yathu amalawi tifuna tiziwe tinanenanso ife mbuyo chaka chatha ma 15,000 amene boma inatolera anapita kuti anali over 1 trillion kwacha ma 15,000 aja ndametika nayambira pano ndikumaonjezera zinazo kuti program ya AIP ikhale yabwino timayembekezera kuti mwina abwera anene kuti ndi njala imene ilili ku dziko kuno taonjezera anthu olandira fetereza kufika pa anthu 5 million ife tikanakhala osangalala koma taonani pano ndi September kuti achokere fetereza wa AIP sitikuziwako zoti ayamba kugula fetereza wa AIP sakunena chodabwisa nchokuti uyu wabwerawo chepayi wapangidwa clear pa border ngati wa AIP koma akubwera naye kuti amuguliseno mtengo wodula 192,500 fongati wapangidwa clear pa AIP ali ku SFFRFM kulilongwe mukanyamuka mukampeza ndi wa AIP amene amalawi amene akuchita contribute 15,000 lero akubwera naye akuti iyayi tikugulisani pa 92,500 munthu wa muzi wake kuti amene lero angakayipeze 92,500 ndiye atiuze ngati athesa program ya AIP afuna apange izi nangano ndrama ina yonjezera kuchoka pa 15,000 kufika pa 92,500 afuna apite nayo kuti afuna apange nayo chani. I think ndilekezeka ipompo ndichita kubweraso koma ndipase kompata anzathu ndiyambira ndiperekano kwa unabo benpiri akata kweraso mai mere na vicha zikomo. Ndathokoza atolangani akuluakulu mzanga Malawi nonse konse kumene mukuti mvera. Ine Sulemani akamba kwambiri nkhani ya fetereza. Ine ndimafuna ndiyambe motere kuti chimene timavoterera boma kapena chipani kuti chilowe mboma ndicho kuti chikachite manage chuma cha dzikolo m'malo mwa ife Malawi. Anthu amene tili Malawi muno 20 million tonse sitingakwanitse kuchita manage chuma chathu. Chuma chimenechi chilipo chambiri monga migodi imene tili nayo, misonkho imene mmatolera ndi zina zoterozo. Ndiye boma limabwerapo out of trust imene imanenera. Trust imachoka akakhala kuti boma lonama. Mkulu wina amene anapanga zandale amanena kuti ngati boma lilephera kukwaniritsa zosowa za anthu ake, anthu akuyenera kulichotsa. Ndeni mati inu ndine tifusane lero kuti tsiku limene tinauzidwa za fetereza wa 4,495 inkanthu koda Malawi alipo wagula fetereza ameneyo ngati sana gule munene ndi inu kuti kodi ndibodza kapena ndizoona. Tinalonjezedwa kuti tidzakhala ndi passport ya 14,000 kwacha. Alipo wapanga passport ya 14,500 ngati palibe munene ndi inu kuti kodi trust yo ilipo kapena kulibe. Tinalonjezedwa kuti wachikulira aliyense adzidzalandira ndalama pakuta pa mwezi munene ndi inu kuti kodi akulandira wachikulira aliyense kapena ayi, ndiye ndibodza kapena sibodza. Tinalonjezedwa kuti throughout period yawo kudzakhala duty free vehicles of duty free week. Ndiye inu mutiuze ndikangati kapena duty free week yo inachitika. Tinalonjezedwa kuti tidzakhala ndi kulumikiza magetsi komanso madzi kwa ulere. Ndiye inu munene kuti kodi zinachitika kapena sizinachitike. Ngati sizinachitike kodi nkola kuika kugwiritsa ntchito mawu okuti this government is a liar. Boma ili ndi boma lonama ndipo mwankhunguniza. Kodi ngati ndilonama trust imene imachidwa enshrine in the constitution kuti akugwiritsa ntchito chikhulupiriro cha ife Malawi tidakalipo. Wiki yathayi kapena milongo iwiri yapitayi tinauzidwa kuti kukubwera simenti ochipa kuno ku Malawi. Ndiye ndifuna inu Malawi mundiuze kumene muliko kwa jali
kumene muliko ku Chiromo, kumene muliko ku Chitipa, kumene muliko ku Nthalire, kumene muliko ku Kafukule, ku Nkhatabe, mukugula simenti ochipayo. Chimene tikudziwa ni mshopu imodzi kapena ziwiri zimene zinauzidwa kuti inu panganizi. Anapangiranji kuba umbava weni cholinga chauna kuti mashopu awiri amenewo ayambe atsekera inawa apange ku ndalama zawo abe makobiri a anthu. Ndiye kumene kuja ndi basi pano osati masewera. Federezo jowolowa mashopu ukaja koma ndi atenga ndalama. Kodi akupezekadi? Sakupezeka. Chachiwiri achotsatu anthu ntchito. Anzatu amene amagwira ku Portland Cement, anzatu amene amagwira ku Shayona, ntchito zawo zili kuti. Chifukwa Shayona Portland Cement ndi ena chimene amapempha tipatseni forex tingobweretsa raw material. Cholinga anthu amene akugwira ntchito kumene ku ntchito zawo zisasowe. Amalipira misonkho anthu amene aja. Makampani amene amalipira misonkho. Komatu Malawi ndikupemphera. Izi zaluku shapu zizongoona munthu kuti akuyankhula chizungu chabwino. Komanso amanyamula maweti. Tikanaphunzira kuti bodza lizatipweteketsa. Ndiye ndimafuna ndikutsimikizireni pano kuti umbapo umene wachitika ku simenti ndi umene ufuna kuchitika nkhani amanena a Sulemaniwa, nkhani ya fetereza amene akunenedwayo. Padakali pano Malawi akuzunzika kuopsa nkhani ya mapassport. Anzanga akumangoji tabwerani mumve izi. Nkhani tu tinaona tonse ya Serbia ndipo zituzi tinaziona. Pamenepo panali Mnyamata amene amamucha kuti ati Pemba kaya ndi ndani amapezeka pena paliponse pamene pakuoneka diru. Unfortunately tindula muliro umene as long as wachita offer kuti ndikupasaniko kati iyi timavomerezedwa. Amalawi azunzika abwezedwa ma airport chifukwa cha passport yomwe barcode yake si kuwerenga. Ma visa anthu akanika. Amalawi mukuti 5 years zina zikhaleso za passport yotero tidzilepera kupanga kanthu. Kwa nthawi yoyamba tikuyima panzere chifukwa cha gasi. Tikati gasi sitikunena tu gasi mafuta agalimoto. Gasi weniweni ophikirayi. Chifukwa chani zinthu zasokonekera. Yemwe Pemba anatinamiza kuna kuti wakambira naso ndi sugar kuti sugar mavuto ata hezi kutere mavuto kulibe adakalipo. Ndimafuna ndikukumbutseninso Amalawi anzanga kunena kuti Malawi akuvutika ngakhale kuti akapeze chakudya kuti chakudya chipezeka pati. Anzathu a business pano anamalomba akuuzani ali ndi anzawo amene amapanga makampani amachita import katundu ku Malawi kuno akulephera kunena kuti angachita limit ndalama. Ambiri akuyankha ma court cases outside Malawi muno chifukwa chani boma likulephera kuti lingalipirire katundu wawo. Makampani ngati Shoprite akutseka. Dzulo lawyer wina odziwika bwino ntawuti muno anadandaula kuna kuti akulephera kulipirira mwana wake school fees. Wina anadandaula kuti amayi ake akudwala ali ndi ndalama makwacha koma akukanika kuti apititse patient kunja kwa dziko lino ndicho linga yoti ziyende. Mungamvetsetse inuyo Amalawi akumzimba, Amalawi akumchinji, Amalawi akukasungu kuti Ford ya wanu adakali mmakomo tikuyankhula pano sadakulidwebe. Komanso tu Asulemani akuuzani monga chair wa agriculture committee ku parliament kunena kuti Amalawi ayamba kulipidwa Ford ya ujamba kwacha. Nkale rose ankalipidwa ma dollars. Ndalama ija anaisintha kale inapita kwina zinthu zija sizikuoneka bwino. Amalawi akunchinji akukasungu shuwali muzinena kuti boma lomweli munthu ndi wako athu tipange izi mukuzuzika ndikulupira kuti zimenezo sizoona. Ndimafunanso mutandilola na Malomba amene mukuchita coordinate ntachulako dzina mwa corruption zimene ndikumaliza zimene zikuchitika. Ndipo nene kunena kuti dzulo nali ndi mwayi Apresident atantuma vita ulilongo kapanga zina incoming chief secretary abo malatu tikamafika pa 17 pano anali kale akukumana ndi akuluakulu komwe tikukonzeratu kuti kodi tikadzalowa pa 17 pa 18 chakuti chizaenda bwanji. So incoming chief secretary anali ndi file pa ujeni vawo zodabwitsa kwa basi kupeza kuti nkhani ya mafuta tikunenayo inu amene muli pa line tabwera nikaye amene muli pa maline amafuta tamveranizi. Nkhani ya mafuta ndiyo pangadala kuli anthu atatu amene akupanga zimenezi. Nzimayi uyu nzimayi mbaza kaya ndichani ovuta kuba kweni ndi zache pambe kuba afika panje foti kuba kwache ndikuchokona kuti highest bidder. Unfortunately ndikutsogoleri okuti ukangoti ine kati yanga bwana ndi zasokonekera. Nkhani ya G2G ikanathandiza choyambilira wako omani ujana anamiza ndipo anabwera ndi mafuta amene ankanena kuti ndi $100 per barrel. Mmene muja munali kati ya mabwana kuntunda kucha
apanga zimene zija ndiye winanso wapita akukangana pawiri pa mkwakozo ndi bwana amene wako umani akunama ife tikupezerano wa 6 per liter zimene ndikunenazi akane. Ndiponso dzulo mmene incoming chief secretary amakamba ndi incoming director general wa ku ACP okuti adzayambira uti kumanga ndipo anthu amene amangidwa corruption ilipo anthu akumangidwa kuyambira pa 17 pano chifukwa abera Malawi kwambiri amene wawa akutenga ndalama za mafuta zija zopanga Amalawi mungakhulupirire kuti $22 million yaperekedwa koma mafuta sanabwere. $22 million ngati akukana akane. Ndiye uyu wa adax amene wakhala akumapereka mafuta naye wana kuti inetu mwakhala mukundinamiza nthawi yayitali ndiye ine mmandiuza kuti mudzindilipira leta sindingakupangeni panoto ali ku Mozambique kosakasaka kuti akasake mafuta ena Amalawi kuba kokha pa line mulipo zonama. Ndimalize pokuuzani kuti mafailo ena amene ndawaona dzulolo ndi failo monga ya kugula fetereza kubuchala ilipo imene anthu amangidwa sikale kumeneko kuli failo ya East Bridge scandal anthu amangidwa kumeneko kuli nkhani ya Nsanje Malaka railway line kumeneko wa $48 million amene ankafuna upanga anachotsidwa nkuikidwa wina consultant mukumudziwa padakali pano mpaka inafika pa 120 billion. Njanjiyo sinaoneke kuti kodi kupita kuti ndiye kulitu kupanga launch maloni schemes ndi zina and nobody has questioned Amalawi sana kuyebe kuti 500 million ito kuchokera munthu mwa munthu misonko analipira ingati IMRA yangokhala zi ndi kukhulupirira kuna kuti azifotokozera kuti kodi nsonko umene analipira pa ndalama ngati zimenezi ndi wambiri bwanji komanso Amalawi ambiri ndi kukhulupirira kuti makazi maina vicha akambapo professional women muza kuyaliti mzimayi wanu Martha Chizuma nzano a professional lady anamangidwa ndi kumangidwa komwe mukudikira kuti mumve kuti kodi nkhani imeneyi kuti bwanji kuchoka pa 18 zitero. Ndimafuna ndikutsimikizireni pano kunena kuti ngakhale nkhani yakugwa ndege kuchikangawa ichitika tu imeneyo tikumalowa apapa. So is this the government we can trust? The answer is no. Amalawi kulibe zokutati azikunamiza na awiri atatu kandidane azibusa kandidane amene adya kuti azikuza ndi ndi wakwatu mukuzunzika inuyo ndipo mavuto ndi ambiri fetereza uya kunenayo akhala 2 weeks yoka kungota 2 weeks izizi akubwerera pa mtengo wathu tisaname ndi mabodza zikomo kwambiri pana namalomba apatsena zathu ena zikomo kwambiri bwana Dr. Ben Phiri chifukwa cha kusanthula nkhani zimenezi kunama kwa boma limene lachakwerani ndi Amalawi ndi boma loti tilisankheso kodi Amalawi akufunsa atu Ben Phiri kodi simukufuna mudziwe chimene chinachitika kuchikangawa kodi Amalawi mene akunenera Suleiman kodi mufuna mudzipitirirabe kudya nsima ya mapira kodi Amalawi mudzipitirirabe kuberedwa ndalama mwayi ulipo pa 16 September kusankha moyo kapena kusankha kupitirira ndi imfa imene nayo pano nditero kuti pano ndapatsire maina vicha kuti anenenso nawo aone alire kukulirani no Amalawi kuti pamene mukupanga chiganizo pa 16 September muyang'anire zinthu zingapo zimene muyenera kuyang'anira zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri na ulemu aperekedwa kale makamakaso kwa enu Publicity Secretary athu omenso ndi Presidential Spokesperson onabona Malomba ndi anzanga nonse amene tili kutsogolo kuno nonse komanso Director of Political Affairs nyumba yonse. Ine ndikuyamba lero ndikumwetulira nthawi zambiri anthu amandiona okwiya koma ndikuyamba ndikumwetulira kuseka kuwaseka anzathu amene akutuluka mboma Pompano ndikuseka izi chifukwa chani anzathu awa afika powatengera Amalawi kundudu ngati maliro anjoka kutitola kutiona tulo kaya kutiona kutani kaya nimafuna ndauza achakwera ndi gulu lawo nthawi yatha komanso ndikupangeni uwoni kunena kuti musathawe nziko muno muli ndi zambiri zoti muyankhe musathawe azathu amene muli m'maboda immigration musalole ma senior government officials ma directors kapena andale amene azunza Amalawi kuba ndalama za Amalawi kuyamba kutuluka lero kapena kutulusa katundu awo kapena kuthawa ngakhale tsiku lovota kakhale after kuvota musalole maboda mukuti atuluke amene wawa tikufunani muli ndi zambiri zoti mwayankha Amalawi
ndinene zingapo pano. Number 1, ziko muno muli njala yayikulu, ndipo njala yafikapo chifukwa choti chimanga chakwera mtengo. Koma chimanga chimenechi chikuchoka kuti? Si chikuchoka ku Mozambique kapena ku Tanzania. Chimanga chimenechi chalimidwa ndi andale amene ali mu Tonse Alliance kapena ali Malawi Congress Party. Ndipo ine nkhani imene nayankhulako ku nyumba ya malamulo kunena kuti kodi ma mega farms amene mwagawa ndalama zimene zapita ku ma mega farms, titulusireni list ya anthu amene mwawapatsa. A Minister of Agriculture ni mboni analephera kuyankha. Nyumba yonse inachita phokoso kuchita defend boma, koma 99% ya ma mega farmers ndionena kuti ndi anthu amene ali Malawi Congress Party, akulu nduna anthu alima ma 50 hectares ma 100 hectares. Ndalama za boma fetereza mampeza munthu asanalime, fetereza makafikira kunyumba. Ndalama za boma, ndalama za nifi, anthu alima ndalama za boma sanapise nthumba. Chimanga chimenecho lero ife kwathu tugula 95,000 per bag. Chimanga chimenecho ndi cha ma mega farmers aja, ma mega farmers osati anthu akumudzi ayi, munthu wakumudzi waku Kasungu, munthu waku Nchisi, munthu waku Nchinji sanapeze mwayi wopeza not even a bag. Fetereza amene wapita kwa andale. Ine kaya tsiku lina adalota jana adakankhira mo dzina langa ati kundichita register kuti ndikhale nawo mmodzi wochita benefit mu program. Nawo zana ine zoti mawanza yankha mafunso nkhani za chonchi ayi, ndinakana ndili ndi information ngati ndikunama Anene ndadzikana. Fetereza kumaka musira munthu 1,500 bags pakomo kuti akalimire minda ma mega farms amene anapeza. Kumachita kubalalika kana boyankhula nkufika kumati ma mega farmers kukubalalika zitachuluka kondamo ndamuka ngukhuthulako. Lero mwalima bwanji osachitira chisoni amayi ndi ana amene akuvutika pakomo panga. Lero mama wawo ndinali ndi ana amene abwera ndi machembere, ana amene ayamba kutupikana kuchipatala. Kulibe phala la soya, kulibe multivitamin, kulibe ma food supplements, kulibe. Ana akutupikana ndikunena pano, akulu akutupikana. Madzulo nali ku Malamulo hospital kunabwera kesi yonena kuti zimayi akufufuma mimba. Ndafusa doctor chifukwa chani zimayi akufufuma mimba, kuti anabwera last week tinapeza kuti nthupi atha zakudya ndiye tinauza kuti akambe kudya za magulu, koma munthu alibe chokadya. Lero mimba yamba kufufuma. Ndaona ndi maso anga awa dzulo ku Malamulo hospital pa emergency kesi imeneyo inabwera. Amayi ndi ana akuvutika, anthu okalamba akuvutika, anthu antenda za gona akuvutika amene amayenera kudya mu chakudya cha magulu. Lero mwalima chimanga ndama za boma mwazipakulira nokha, chimangacho mukukachikwezaso mtengo. Lero mukubwera ndi boza loti mufuna kutsitsa fetereza kuti asala 5 days. 5 days lero mutsitse fetereza apeze anthu mmamidzi ayambe kugula alesa akwanire ndilitiro. Boza lake la mtundu wanji? Ineyo ndikusekani ino amene mutuluka mboma Pompano, mutuluka ndi chitonzo, mukutuluka ndi chipongwe, mukutuluka ndi manyazi agwire nkhope zanu. Ndino anthu omvetsa chisoni, kuopa Mulungu mkati mwanu mulibe. Ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri, koma chilango chili pasi Pompano. Kunali anzanu amene anazunza anthu osalako, chilango chimakhala pasi Pompano. Kumwamba ukakhala moto wachiwiri, koma moto oyamba uli pasi Pompano. Ndiye ife tikupemphani kuti musathawe, tikukufunani. Musathawe pasapezeka otuluka munomu, tikukufunani one by one muyankha. Ndalama zonse zimene mwabera Malawi. Lero anthu akuvutika kusowa mankhwala kuchipatala. Mzimayi kubwera ndikabukhu kake kakuchipatala kuti amayi nali kuchipatala anding'amba andipanga operation koma ndifunika mankhwala kuti nzibayidwa, mankhwala kulibe. Ndiye kuti wagwirira pa mimba apabala, akuti mankhwala kulibe, akafika kukhomo kwa mtsogoleri kuti mwina apatsidwe mankhwala akagulidwe mankhwala ku pharmacy. Komanso ku pharmacy mankhwala wamayenera asamalidwe ayende mwina mu cooler box. Ife situkudziwa kuti mankhwala angatetezedwe bwanji. Tikamugulire mankhwala ku pharmacy tikasiye kuchipatala kuti munthu akabayidwe. Koma ndalama zikugawidwa kumene kuku ku Malawi Congress Party, kugawa ndalama ngati mchenga, kugawa ndalama ngati maswiti, misonkhano. Anthu makanyamula ku Mangochi kubwera nawo kunjamba, anthu makanyamula kudowa kubwera nawo kunjamba, ma transport kututa. Ndalama zingati zimenezo amalolero angoti tatola chikwama. Ngakhala vutikira mafuta koma ndalama munthu kamunyamula munthu okasapota chipani kuchoka kudowa kuchoka kudedza kubwera kusonkhano wa kunjamba. Muganiza bwa ndalama zonse mukutaya munthu kuti mupeze munthu pa sonkhano mupereka ma 5,000 mupereka ma 50,000 mafumu kwesa kwagula mukukakamira zinthu zoti siziteka. Olobodza muli name bwanji lero ololero mutuze kuti feteza yangu khawa ulere ziko munthu palibe atakuvotereni. Amalawi ali ndi ululu ali ndi mabala mitima mwawo makamaka ife amayi
ife ndetavulala kwambiri ana ativuta kulera azimuna athu ativuta usamala anthu okalamba amene timawayang'anira ifeyo ativuta tikapita kuchipatala ngati guardian kuti timusamalire patient zovuta kuona mabeddings anatha kalekale mattress anatha kuona pamene pagona patient anthu kumakatenga mphasa kunyumba mphasa lidale mphasa kukayala pa bedi la kuchipatala kuti padzigona odwala ino akongeresi inu munabadwa bwanji inuyo mitima yanu muganiza kuti basi mungamangopitirira kumalamula dziko ine mayembekeza kuti ajakwera lero lomwena afuna alengeze kuti basi babalo dzina lawo lichokepo kuti zavuta zafika pa mwana wakanaphala amalawi ndakanika ndinayisetsa ndimaona ngati achakwera kanakula choncho koma lero muzibwera ndi maboza mkangati anthu osamala anthu mwatilephera mwatikanika zakukanikani pasananzanu anthu abwerere kutsogoleri wina aliyense akumva kupweteka kuyambira wamwamba mpaka wapansi anena Dr. Ben P kuna kuti anzathu amene ali maofesi azimayi amene ali ntchito zapamwamba akukumananso ndi zovuta zambiri azimayi amene ali mabizinesi mavenda mabizinesi awo anaduka kalekale azimayi amene ali kumudzi ngati ine zimayi wakumudzi kwakwetemule tikukumana ndi mavuto chaka chinocho mzimayi akugonera kondole ana akungosanza naye kutsegula mimba zinthu zoti sanajepo chitedze chija ndeti umuphwanya deire tuyabwidwa kuti kudya nangati panga bwaji tikapita kwa azimayi anzathu akunsanja miyendo yaduka mikono yaduka m'madzi muchire kusakanyika tikapita kwa azimayi kuphalombe kumapanga udzu nkumapera kumasinja nkumapera kupanga nsima zinthu zoti sanajepo nkale lomwe kodi mukudzala matenda anji mthupi mwathu inuyo matenda anji amene mudzala mthupi mwathu pamawa kodi mavuto amene wawa tidzathana nawo bwanji ngati dziko ana athu tsogolo ndi lotani nzeru zawo zikhala bwanji fuati makhupira nzeru za mwana zimabweranso ndi diet yabwino ngati mwana sakudya bwino muzaka zimene growth ikuchitika mwa mwana pamene akupita kutsogolana amene adzakhala opanda nzeru adzakhala ndi nthenda zosadziwika zonsezo mukutiononga ndinu achakwera mukutiononga dziko mukutionongera ana mukutionongera mtundu lapani mulape mukamachoka pa 16 mulape otherwise mulungu akukanthanisa kubisireni takwiya nanu kwambiri amalawi mukwiye kuli inuko kulikonse kumene muliko kukwiya asatumana koma ine ndikupemphani mukwiye aliyense amene wamvera ululu akwiye izi zikuchitika zisizoona chipisani fetezayo tigula koma sakuvoterani anthu ndiponso akachipisa tithapange tikaguliretu tigule achita ufuna kuti tigule koma sakuvotera olo lero mutapereka nyumba iliyonse 1 million sizinunka kanthu 5 days yatsalayi olo chili chibwenza kulu ungodziwiratu kuti iyi akanika olo chili chibwenzi ayi pepani amalawi kumene ndikulira kulira kumene maina vicha achitapa akulira nino amalawi akulira nino amalawi tili ndi pa 16 masiku ochepa 16 September wiki amawa akuti ndabusa kuma mbusa amene amaitanira dzina la mulungu dzina la Ambuye Yesu nzochititsa manyazi mapanga chonchi penaso kumanena kuti ife dziko lathu lino timapemphera mulungu tumachita dabwa kuti mulungu wake ndiye kuti anthu amene tikupempherayo zomvetsa chisoni kwambiri koma tili ndi mwayi kuti ino mwayi wapatsidwa kwa ife sutawawa kwapatsanso mpata kuti akhaleponso angadzapanga design ngamyanka nenera mucho kuti 2 years ndikapanda kukonza zinthu ndidzapanga design apo mpaka ndikhala nawo mpana 5 years ngati panopa tikunena kuti soya pieces ufika 1000 kuchokera pa 70 kwacha mu 2020 afika 10000 ngati kuti bagi la chimanga likufika 95000 kuchokera pa 7500 in 2020 ulendo uno bagi la chimanga lijalo kumatha 5 years tigula 1 million kwacha ngati fertilizer amene iyo tunena kuti 180000 lokata chipitsa papa kwa masiku amene atsalawo fertilizer amene iyo tidzagula 5 million thumba limodzi tikwanitsa amayi pa nyumbapo mukwanitsa abambo mukwanitsa pa nyumbapo lokata bweretsa 5000 lokata tipatsa 10000 lokata tipatsa 20000 o 50000 kulandira amene akulandira mafumu kodi 50000 ingakagule thumba la chimanga kodi mavuto amene wawo tikwanitsa kuthana nawo chifukwa cha ndalama imene atipatsa chakwera awa ndaneneri wonyenga amabwera ndi pakamwa pakuthwa itsanana pakamwa pakuthwa kumayankhula chizungu chakuti mwinaso ifeso samachimvetsa bwinobwino kuli kuti namizira kutifuna kutibera ndiye mwina mwake ndisankhule kwambiri ndapatsenso